Սիրելի ուխտաւորներ, Աստուծոյ փառք եւ գոհութիւն, որ Աստուած մեզի շնորհք ըրաւ, այստեղ եկած ենք Ֆլորանս քաղաքի ամենաբարձր բլուրին վրայ, ուր, սիրելիներ, հայոց Սուրբ Մինասի ոսկորները այստեղ կը հանգչին։ Շատ քիչեր այս մասին գիտեն, բայց ես ձեզի Սուրբ Մինասի մասին պատմեմ։ Այս քաղաքը, Ֆլորանս քաղաքը, Ֆիրենցէ քաղաքը կը պարտի իր քրիստոնէութիւնը Սուրբ Մինասին։ 250 թուականին Յիսուսէն ետք, երբ տակաւին Իտալիան ամբողջութեամբ հեթանոս էր եւ Դիոկիոս կայսրը խիստ հալածանք կ'ընէր քրիստոնեաներու նկատմամբ, շատ քիչ թիւով քրիստոնեաներ, այստեղ կը գտնուէր թերեւս անցած ատենը կամ հռոմէական բանակի մէջ, բայց այստեղ կը գտնուէր Սուրբ Մինասը։ Այստեղի կրօնաւորները խորանին վրայ վերեւը գրած են Rex Ermeni, San Miniato Rex Ermeni, այսինքն Սուրբ Մինաս հայոց թագաւոր։ Կրնայ ըլլալ, որ թագաւոր մը եղած է, որ եկած է այստեղ եւ տեսած է հեթանոսութիւնը ու սկսած է քրիստոնէութիւն քարոզել։ Այդ ժամանակ, երբ որ լուրը հասուցած են կայսրին, կայսրը իրեն պարտադրած է, որ ընդունի չաստուածներու պաշտամունքը, կռապաշտութիւնը, եւ ինքը ըսեր է. «Ես քրիստոնեայ եմ եւ Քրիստոսիս համար երբեք իմ հաւատքս չեմ փոխեր»։ Այդ ժամանակ բազում չարչարանքներու ենթարկուած է, ինչպէս մեր Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչը եւ բոլոր սուրբերը։ Զինք նետած են առիւծներու դիմաց, սակայն ինքը խաչի նշան ըրած է եւ առիւծներէն ոմանք ետ քաշուեր են, իսկ ոմանք ինկած մեռեր են։ Զինք դրած են ցիցի վրայ, որպէսզի այրեն, ցիցը չէ այրած։ Դրած են փուռի մէջ, փուռէն դուրս ելած է։ Վերջաւորութեան, սիրելիներ, երբ որ քաղաքին մէջն էր, այնտեղը իրեն կը գլխատեն։ Ինքը, Սուրբ Մինասը, քիչ սուրբերէն է, որ գլխատուած վիճակով կը ծռի, գլուխը կ'առնէ, իր ձեռքերու մէջ կը շարկէ, այստեղ, ուր որ դուք կանգնած էք, իր ճգնարանն էր, այստեղ ճգնութիւն կ'ընէր։ Սուրբ Մինասը այստեղ եկած է եւ այստեղը իր կեանքը աւարտած է։ Եւ այստեղը իր, ահաւասիկ, իր մասունքները, իր ոսկորները այստեղ կը գտնուին, սիրելիներ։ Այս եկեղեցին շատ փոքր, ուրեմն, որ գիտէք, որ եկեղեցիները կը շինուէին որպէս վկայարաններ, այսինքն նահատակներուն վրայ կարգուած եկեղեցիներ։ Փոքր եկեղեցի մը կար, այս եկեղեցին հիմա ինքը որպէս բազիլիկ մեծ 1113 թուականին է, որ սարքուած է, բայց այս մասը, ուր որ դուք կեցած էք, ամենէն հին բաժինն է եւ Սուրբ Մինասի ճգնարանը եղած է այստեղ։ Մեծ պատիւ է, սիրելիներ, մեծ պատիւ է, որ մենք այսօր այստեղ կը գտնուինք եւ մեզի տեսակ յատուկ արտօնութիւն տրուեցաւ, որ մենք Սուրբ Մինասին մօտենանք։ Մարդոց չեն ձգեր, որ մօտենանք։ Այստեղը Օլիվիեթ միաբանները կ'ապրին։ Օլիվիեթները, սիրելիները, բենեդիկտեան միաբաններ են, անոնք սպիտակ կը հագուին, ճերմակ կը հագուին Աստուածամօր համար, եւ իրենց նպատակը, բենեդիկտեան, ուրեմն, միաբանները ընդհանրապէս սեւ կը հագուին, իրենք ճերմակ կը հագուին, Օլիվիեթները։ 1313-ին, ուրեմն, Սենթ Բերնարդ Թոլոմեոն ինքն է, որ հաստատած է այս միաբանութիւնը, եւ իրենց նպատակը ի՞նչ եղած է։ Օգնել աղքատներուն եւ մեռելները թաղել։ Այս եղած է իրենց նպատակը եւ մինչեւ այսօր այս է իրենց նպատակը՝ օգնել աղքատներուն եւ մեռելները թաղել։ Մանաւանդ որ պատմութեան ընթացքին շատեր կը մահանային եւ այդպէս անթաղ կը մնային, այս Օլիվիեթ միաբանութիւնն էր, որ անոնց թաղումը կը կատարէր։ Եւ հիմա այս եկեղեցին տարբեր միաբաններ եկած են, բայց հիմա Օլիվիեթ միաբաններն են, որ, սիրելիներ, կը պահպանեն Սուրբ Մինասի մասունքները, եւ ըսեմ, ամէն օր, իրենց աբբահօր հետ տեսնուած եմ անցնող տարիներուն, ամէն օր այս օտար իտալացի մարդիկը Հայաստանի համար կ'աղօթեն։ Եւ երկու տարի, սիրելիներ, առաջ, երբ որ նորէն հոս էինք խումբով, ինքը վարդապետը բարձրաձայն աղօթք ըրաւ Արցախի հայութեան համար նաեւ։ Հետեւաբար, երբ որ իրեն ըսի, յուզուած, արցունքով ըսի, որ դուն մեր ժողովուրդին պատմութիւնը գիտես, ըսաւ, որ մենք, ըսաւ, կը պարտինք, ըսաւ, ձեզի, որ ձեր միջոցաւ, Սուրբ Մինասին միջոցաւ մենք քրիստոնեայ դարձանք, հետեւաբար, ըսաւ, մենք, ըսաւ, եթէ ամէն օր հայ ժողովուրդին համար չաղօթենք, մեղք գործած կ'ըլլանք Սուրբ Մինասի նկատմամբ։ Ինքը մեր պաշտպան սուրբն է եւ մենք ալ ձեր ազգին համար կ'աղօթենք։ Աստուած օրհնէ իրենց։ Հետեւաբար, սիրելիներ, Մինիաթօ, Սան Մինիաթօ, Սան Մինիաթօ։ Այժմ, սիրելիներ, աղօթք պիտի բարձրացնենք եւ պիտի խոնարհինք ամէնքս միասին, որովհետեւ ասիկա մեծ շնորհք է, որ մեզմէ իւրաքանչիւրին կը տրուի։ Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Շնորհակալութիւն քեզի, ով Տէր, որ առաջնորդեցիր մեզ այցելելու Սուրբ Մինասի այս ուխտավայրը եւ արժանի ըրիր մեզ քու ներկայութեանդ կանգնելու։ Թող իւրաքանչիւր ուխտաւորի սրտէն ու հոգիէն բխած աղօթքը անուշաբոյր խունկ եւ հոգեւոր ընդունելի պատարագ ըլլայ քեզի։ Շնորհէ, որ մեր կեանքի օրերը ապրինք քու սուրբ երկիւղովդ եւ քու սիրոյդ թարգմանը ըլլանք մեր շրջապատի մէջ իբրեւ լոյս եւ աղ, լուսաւորելու եւ համեմելու համար։ Օրհնէ եւ պահէ մեզ, Տէր, եւ Սուրբ Հոգիիդ շնորհներովը զօրացուր, որպէսզի կարենանք քու պատուիրաններդ պահել եւ լուսաւորուած մտքով քու կամքդ կատարենք եւ քու պատրաստած բարիքներուդ հասնենք բոլոր սուրբերուդ հետ միասին, միշտ փառաւորելով ամենասուրբ Երրորդութիւնդ, Հայրը, Որդին եւ Սուրբ Հոգին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Այժմ, սիրելիներ, քանի որ Սուրբ Մինասը ինք զինուորական եղած է, թագաւոր եղած է, ես, սիրելիներ, մեր ժողովուրդին համար աղօթք պիտի բարձրացնեմ, մեր ազգին համար, եւ պիտի ըսեմ. Յիշէ, Տէր, մեր ամբողջ ազգը, քու փոքրիկ հօտդ, բոլորը, ուր որ ալ ըլլան անոնք, մեծերն ու փոքրերը, այրերն ու կիները, եւ օգնութեան հասիր բոլորին քու մեծ ողորմութեամբդ։ Շնորհէ, որ բոլորն ալ ապրին սիրով եւ խաղաղութեամբ, լուսաւորչաւանդ հաւատքով եւ առաքինի գործերով, ապահով կեանքով ու բարի կենցաղավարութեամբ։ Ամէնուն ձեռնտու եւ օգնական եղիր միշտ, քնացած թէ արթնցած ատեն, տան թէ ճամբու մէջ, ծովու թէ ցամաքի վրայ, առած թէ տուած ատեն, հանգիստի թէ աշխատանքի պահուն։ Անոնց օգտառատ եւ մեղքէ հեռու գործերը յաջողէ եւ բարիին ափունքը հասցուր բոլորիս։ Եւ Տէր, սիրելիներ, աղօթենք եւ ըսենք հայ զինուորին համար. Ծունկի կու գանք քու առջեւդ, ով Տէր։ Ծունկի կու գանք քու առջեւդ, ով Տէր, պահէ ու պահպանէ մեր ազգը, թոյլ մի տար, որ պատերազմը վերսկսի։ Իւրաքանչիւր զինուոր քու գիրկդ առ, Տէր, պաշտպանէ զանոնք, որ վախ չունենան։ Մահի դէմ միայն դուն կրնաս յաղթել, Տէր։ Ուստի մահի ճիրաններէն ազատէ մեր եղբայրները։ Թոյլ մի տար, որ մեր ազգը տանջուի նորէն, կ'աղաչենք։ Ձեռքդ գթութեամբ մեկնէ մեզի, լսէ մայրերու կանչը, Տէր, լսէ մեր բոլորին աղաչանքները։ Թոյլ մի տար, որ նորէն արցունք եւ սուգ տիրէ հայ օճախներու մէջ։ Կը պաղատինք քեզի, Տէր, լսէ մեր աղաղակը։ Մեր ձեռքերը հիմա երկինք կը բարձրացնենք, մեր ազգը թշնամի դահիճի ձեռքին մի ձգեր։ Ազատէ մեզ, Տէր Յիսուս Քրիստոս, եւ ողորմէ։ Եկէք ըսենք. ազատէ մեզ, Տէր Յիսուս Քրիստոս, եւ ողորմէ մեզի։ Ազատէ մեզի, Տէր Յիսուս Քրիստոս, եւ ողորմէ մեզի։ Երգենք Տէր ողորմեան։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա։ Ազգիս հայոց։ Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, Տէր ողորմեա, ով Տէր Յիսուս Քրիստոս, ուխտաւորներով, հաւատացեալ եղբայրներով եւ քոյրերով մեր հոգիները քու դիմացդ կը խոնարհեցնենք եւ քու այս զաւկիդ Սուրբ Մինասի, հայոց Սուրբ Մինասի աճիւններուն դիմաց կը խնդրենք. ողորմէ մեր ազգին, Տէր, ողորմէ մեր ազգին։ Մեր ազգի մէջ իրարու նկատմամբ սէր, միաբանութիւն տուր, ով ամենակարող Աստուած։ Իմաստուն մեզի եւ հոգեւոր եւ աշխարհիկ ազգային ղեկավարներ տուր մեզի, ով Տէր Յիսուս, որպէսզի մեր ազգի նաւակը դէպի նաւահանգիստ, խաղաղ նաւահանգիստ առաջնորդեն եւ ոչ թէ դէպի նեղութիւններ եւ ցնցումներ։ Օրհնէ մեր հայոց բանակը, գերեվարուած մեր զաւակները տուն վերադարձուր, Տէր, կորսուածները յայտնաբերէ, իսկ նահատակները յաւիտենական կեանքին արժանացուր։ Եւ օրհնէ մեր ընտանիքները, օրհնէ մեր զաւակները, օրհնէ մեր հարազատները, եղբայրները, քոյրերը, մայր, հայր, բոլորը, ով ամենակարող Աստուած։ Օրհնէ նոյնիսկ մեր թշնամիները, ով Տէր, որպէսզի իրենց սիրտը փոխուի, քեզի դառնան, քեզ ճանչնան, ու այլեւս խաղաղութիւն տիրէ, ով ամենակարող։ Եւ օրհնէ մեր անձերը, մեր մեղքերը քու դիմացդ կը բերենք, եւ Սուրբ Մինասի նման, Տէր, կ'ուզենք սրբանալ ու փառաւորել սուրբ անունդ, ով Հայր, Որդի եւ Սուրբ Հոգի, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Պահպանեա զմեզ Քրիստոս Աստուած մեր, ընդ հովանեայ սուրբ եւ պատուական խաչիդ քովի խաղաղութեան, փրկեա յերեւելի եւ յաներեւոյթ թշնամւոյն, արժանաւորեա գոհութեամբ փառաւորել զքեզ ընդ Հօր եւ ընդ Սուրբ Հոգւոյդ, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Օրհնեալ Տէր մեր Յիսուս Քրիստոս։ Ամէն։ Հայր մեր, որ երկինս ես, սուրբ եղեցի անուն քո, եկեցէ արքայութիւն քո, եղիցի կամք քո, որպէս երկինս եւ երկրի։ Զհաց մեր հանապազօր տուր մեզ այսօր, թող մեզ զպարտիս մեր, որպէս եւ մենք թողունք մերոց պարտապանաց, եւ մի տանիր մեզ ի փորձութիւն, Զի քո է արքայութիւն եւ զօրութիւն եւ փառք յաւիտեանս յաւիտենից։ Ամէն։ Սիրելիներ, ասիկա մեծ պատիւ եւ օրհնութիւն է մեր ազգին համար, որ այս օտար քաղաքի մէջ, սակայն նայեցէք, Սուրբ Մինասը իրենք կը պաշտպանեն, իրեն դիմաց կ'աղօթեն մշտապէս։ Աստուած իրենց ալ օրհնէ, Օլիվետ միաբանութիւնն ալ օրհնէ, սիրելիներ։ Եւ ես կ'ուզեմ յատուկ կերպով Մինաս մեր եղբայրը շնորհաւորել, իր անունին օրն է եւ իր սուրբին դիմացն է, որ եկաւ։ Մինաս, Աստուած օրհնէ։ Մինասը Լիբանանէն եկաւ եւ ահաւասիկ Սուրբ Մինասին դիմացն է, որ այս օրհնեալ օրը կ'օրհնէ։ Աստուած քեզի երկար առողջ կեանք տայ, քեզ եւ ընտանիքիդ։ Օրհնեալ աս Մինաս եղբայր։ Եւ բոլոր անոնք, որոնք Մինաս ունին, սիրելիներ, Աստուած օրհնէ, եւ Սուրբ Մինասի տօնը այստեղ իրենք կը տօնեն հոկտեմբեր 25-ին։ Հետեւաբար Աստուած օրհնէ, որ նայեցէք իր ժամանակ, ահաւասիկ մենք եկանք իրեն շնորհակալութիւն յայտնելու, որ ինք այստեղ քրիստոնէութիւն քարոզեց եւ հայու անունը բարձր պահեց բոլոր աշխարհի մէջը։ Խոնարհինք ամէնքս, համբուրենք, սիրելիներ։ Նայեցէք, այստեղը իր անունն ալ գրուած է, թէ այստեղը տուփի քարին վրայ, եւ թէ նաեւ այդտեղը, ուրեմն, մեծցուր, մօտեցուր, այո, ոսկոր գրութիւն կայ լատիներէնով, իր անունը գրուած է արդէն։ Saint Miniatis, ահաւասիկ։ Համբուրեցէք, սիրելիներ, Աստուած ձեր ուխտը ընդունելի ընէ, Աստուած ձեր աղօթքները լսէ եւ Սուրբ Մինասի բարեխօսութիւնը բոլորիս վրայ ըլլայ։ Օրհնեալ ըլլաք, մերսի։